Hi guys, good morning. Pini abangke jo pinungve a special party, tea party aphansi neli abangke abor ahim semar bom. Bihek ako ke school along hedi, laso ahim cholongver titi lo. Hello guys, good evening and welcome back to my channel Mix Manai Journey. I hope everybody is doing good. Kadokave ta mesen lang pusi ning thelo, don marli atum, pini abangke dak nelitum hem Krohem Lakhimpur along hedi, asapso tea party doji pu, neli bong ta birthday lapen la tebok terai hedi, Karbi kedo atum aphan an setame neli hanglo ko-an tong chetongji ne hedi. Lasi Rupha, lahenlo jo birthday girl ke. Hi. Wish you a very very happy birthday. Kai isi setame ning arong pen success ji aphansi hirjume nangpidunlo de Rupha. Thank you de. Anke actually anu han happy birthday puno, happy P P puno ma. To you. Chocolate kechosi. Ja ho cheklo. Chanda mama. Da, da, da. Oh, da, oh, da. Chanda mama. Da, da, da. Da, da mama di ma. Chanda da mama ma, mama. Chanda mama. Oh, pyari chanda mama. Actually, aphan mane kaiketa la rhymes kepaklang cartoon kelang an hedi ini ni kejui ta. Oh, lun kong class bom ta wheel on the bus go. Masa ini mang lihat yo, ini. Kekan yo, nana, uyu, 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 ta. Wheel on. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Rupha. Happy birthday to you. Lasi birthday abang ta lapu asapso cake abang than-iklo ne bong, lapu abangke ne neng asopi. Anke lapu abangke sa semar bomlo jo, Rupha abangke. Anke lahai abangke abor. Abang nangpaklang pon-ikpo mama si nangkachetongdun ma, lapu abangke Teron Sangho Engineer Diphu pen, labangke neli hem asor lo. Anke lapu abangke Kramsa Sangho alangli ta Diphu pen pu. Anke lapu abangke Sir Terang Sir lo, aphrang ta theklong bomlo, lapu abangke Madam lo. Lapu abangke ne neng lo Terangpi, labangke Rongpi hem asor, lapu ke asopi lo. Lasi thank you so much, lapu abangke hala ne neng akleng abang hedi asopi lo, labang a. Lapu pink color abangke Ingti hem ane neng lo, lapu abangke neli ik lo. Thank you so much everyone for coming. Jadu. Oh. Guys, non si netum abangke alu kedam et ta hedi, non abangke sa kejunji pu do. Non si sa jun la. Samosa lo, cake lo, angkel ke him borchok. Oh. Abor ahim. Abor ahim. Jata chok na helo, la hem kabonai ahim lo, ne non sa jun. Ajo le lang ma. Birthday amen pen. Sob ta bang tik an churu lo sob aphan ta. Birthday nangchetongdun apot. Anke, mane, dak Lakhimpur Karbi kachetong long lo he. Ne birthday plus kachetong long lo. Ajar ajar lang than lo, chepachini lo. Oh, chepachini lason ta long. Ene ason apor ke longlele ma didi. Oh. Ji jak ko. Thank you, ke bang apot. Chok le lang, chok. Da, da, da. Cheers. Cheers. Oh, happy birthday. Thank you. Okay, chok le. Ne life long, guys. Best birthday lo pini. Ladak kaprek akhei do-o angbong seta ilitum akhei kachetheklong pen, kachetonglong pen ke ning sam-o ning arong-o lo. Elam eki chingki long pen ning arongpiklo, la successful evening lo pusi neli mathalo. Mo next time abang ta ansose lasonsi chingki chethan thubom nangpo. Guys, now we are going to open gifts. Yay! Yay! Yay, bro. Anu Rupha hin. Kadokave aphan nangkachetongdun an atum aphan sitame choro parlo. Thank you so much. Nanglitum apor nangkachipi apot. Lapen do pu ne bong non gift unboxing ko non ba. Kolo, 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 lama, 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 lala. Red. Yan lal si lang ko first plastic ko de. One, two, three. Yay! Wow, bag. Bag yo, side bag yo. Komat lo lagi nangkepi? Chinine, chinine plastic kan. Oh. Chini neli thank you, Lokhipur kedo Karbi atum si kepilo komat jok le pi pusita. Wow. Calvin Klein, ekdom branded lapu le bi sita melo. Oh, nge Rupa, mo ne reels bonai ilang dei. Bonai na. Lalo, bonai yang ko. Lahai netum nang open po dei. Oh, lahai nang open lo. What is this? Coffee mug. Coffee cup. Tama mas long oi. Coffee mug bon lake dei. Oh, kali milk cup. Toh, toh, mama. Yeah. Wow, black color. Wow. Jo lang mesen. Arlo ke yo, black. Simple. Wow, black color ini favorite color. Oh, nang hostel do chekonong ko. Oh, black jo ka open ta. Wow, my favorite color. Oh, heri golden ta do heri pha. Golden and golden and golden, golden. Wow, wow, such a royal color. Jagge lake pen, pen di mama. Jo lake pen lo charli pame na ko lake. Anke lata. Thank you. Lata open nang dei. Lata black le lo. Oh, la arlo ke white do. Lata open ko dei. Open la black. Tama, oh, la open. Oh, nang la nang open na dei ma. Wow. Wow, so cute. Doll ta actually pen. Wow, actually pen. Wow, doll ta do, doll ta do. Hala doll ke ne, doll nu, no. Oh, doll. Anta lake he, ya, for 1 second si. Ani mo table lang teddy nang. Oh, very cute. Oh, belote. Wah, teddy bear. Cuma teddy bear. Spoon do. Oh, spoon do. Ingwa, ingwa inon. Ya. Green tea jon phan. Nang la nangji. Nangji ma. Wow, NV perfume, natural spray na ho. Wow, Kit Kat. Kit Kat, thank you. Lalang mesen, thank you, lama jok yang pusita. Yay. Vlog aja nang boite? Oh, betul na. An chutun po dat po non mangke. So guys, if you like this video, please do like, share, comment, and subscribe. Subscribe. Thank you so much for watching. Please continue to support us. Ansi nanglitum ta laso video kelang ning dok lote share iknoi, nang comment dun iknon. Kopi pi video a content si ning kedok ma nelitum kabonai aphan bor-ipo. So bye bye, take care. Bye bye. Bye bye. Oma, kuna. Bye bye, itum subscriber atum ha. God bless you all. Kuna. Oh, bye pupilo. Bye guys. Bye.